Nang? Oi. Oi. Lagi ngapo? Lagi nangguk sampah nah, iwak ni. Bersihke, eh? Iyo, banyak sampah. Aman apo ikan ni? Aman lah lagi kito nyagonyo. Aman, eh? Lah, sudah kau kasih makan belum ikan ni tadi? Sudah, unjuk makan tadi. Sudah. Ngapo pecak lapar nian ikan ni? Mungkin belum kenyang mungkin. Belum kenyang, bener-bener begawe tu, eh. Kagek kato kamu lah dikasih makan, dak tau dak nanyo nah, cak lapar nian. Ikan kito ni lah pacak dijual apo? Ai, belum pacak, masih anak ni, mano nyualnyo? Belum pacak, masih anak ni. Iyo. Masalahnyo kawan aku tu lah banyak yang mesan. Ikan kito ni lah yang bagus di sini ni. Nah, cak kawan aku yang di Cino tu, lah nelpon sembuk. Iwak tu lah besak belum, iwak tu lah besak belum. Kato kamu belum kan? Berarti belum pacak dijual. Gek kasih jawaban be ke dio. Masalahnyo dio beli tu sebungkus tu 10 juta, Nang. Iwaknyo kolam 10 juta. Yo, iwaknyo pulo. Ah, Bos, caknyo ado tamu, Bos. Mano? Orang Cino yang nak beli 10 juta, Bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, Fikri ini nih, Nang. Apa kabar, Tang? Dari Pemulutan. Oh, alhamdulillah, sehat. Dia tadi dari mano? Dari Cino katonyo. Wah, iyo, maklum lah, aku ni usaha ikan ni banyak untung. Jadi wong dari luar negeri tu kawan aku lah biaso. Duit se-M sebulan, cik ino. Caknyo dak dalam kolam iwak ni. Tau dari mano kau ni, oi? Ini iwaknyo timbul galo. Nah, lah tenggelam. Alah, itulah kau tu dak berubah. Cak mano iwak aku kasih ke kau waktu itu masih kecik-kecik, hidup masih? Woi, yang kau unjuk kecik-kecik waktu itu? Iyo, waktu kecik. Lah besak. Ado lah begawe bank. Ado begawe Pemda. Banyak. Berubah. Wah, iyo, lah besak galo. Ai, dak bagus. Jadi, kau ni masih dak gawe-gawe lamo? Gawe-gawe lamo. Kau dulu tu galak mabok-mabok tu, mabok? Wah, idak lagi mabok dulu. Aku ni lah kenal dengan Ustaz Taufik. Lah diajarinyo, cak mano? Berhentilah. Ya dak? Gawe-gawe cak itu. Jadi idak lagi aku. Alhamdulillah, bagus lah. Dia tu dulu kau tu galak bejudi, aku juga. Bejudi? Oh, ya, judi. Judi, judi. Idak, amen judi jalen, aku dinjuk tau oleh Habib Mahdi. Habib Mahdi? Habib Mahdi. Oh, kawan aku, CS aku. Dio, berhentilah kan bejudi. Kito dak tau umur, dak? Yo, entah jalan palak ngentak pintu mati kan dak tau gitu. Nah, jadi tobat gitu, alhamdulillah. Terus kau ni dulu jugo galak nyepai, masih sekarang? Nyepai, ah, idak lagi. Amen nyepai tu kemaren, aku dinjuk tau oleh Ustaz Sodikun. Ustaz Sodikun? Ngomongnyo jadi dio, berhentilah cak itu. Dulu-dulu, sekarang-sekarang ya, jadi dak lagi aku, dak. Alhamdulillah, lah banyak perubahan kau ni, ya dak, eh? Berarti gawean kau yang dulu-dulu jelek tu dak lagi, eh? Jadi, sekarang gawean kau ni apo? Nak tau kau? Mulai kau.